Ukiaq manna septembarip aqqarngani Kalaallit Nunaanni Teknikkimut Ilinniarfimmi naalisarlugu KTI-mi immikkut ittumik katersuuttoqarpoq. Danmarks Tekniske Universitetip naalisarlugu DTU-p KTI-llu suleqatigiilerneranniit ukiut 25 ingerlareersimanerat malunnartinneqarluni. Siorna 2023-mi malunnartinneqartussaasimagaluarpoq assigiinngitsunilli peqquteqartumik kinguartinneqartariaqarsimalluni. Uanga akulerunneqarpunga 97-imi saaffiginnittoqarmat DTU-minngaanniit, sunaaffa qullersaqarfitsinninngaanniit maanga innersuussimagaat suleqatissarsiormata. Kisianni tassa taanna sioqqullugu aamma taakkua saaffiginnittut arlaleriarlugit tassa isumassarsiarisimavaat arlaannik aalajangersimasumik maani natsinni aallartissinnaanissaq. Tassalu taanna kiisami piviusunngortutut oqarsinnaavugut maanngartinneqarmat 97-imi. Taava tassanngaanniit tassa pilersaarusiorlugu aallartipparput maani ingerlatassaat. DTU-p nunatsinni ilinniagaqarnissamut pilersitsiniarnera pillugu ilisimasaqarluartut ilagaat professori soraarneq 90-inik ukiulik Ole Jacobi Ilulissat eqqaani appani inunngorsimasoq. Ole oqaluttuarpoq sorsunnersuup kingorna 1950-ikkunni nunatsinni sanaartornerit ingerlanniarneqaleruttormata kalaallit teknikkimut sammiveqartuni ilinniartalernissaat eqqarsaataasimasoq. Taamanikkulli Grønlands Styrelsep isummiuteqqasimavaa kalaaleq piniartuullunilu aalisartuussasoq sanaartornermilu peqataassanngitsoq. Sanaartornissat aallartissammata Grønlands Tekniske Organisation naalisarlugu GTU Københavnimi allaffeqarfilerlugu pilersinneqarpoq qallunaat illussanik titartaasartut, ingeniørit sanaartornermilu suliaqartartut tassani sulisorineqalerlutik, taakkunanngalu marluk qallunaallu håndværkererpassuit nunatsinni sanaartornerit upernaakkut aallartileraangata nunatsinnukartinneqartarsimapput ukioqqilernissaatalu tungaanut nunatsinniittarlutik, nunatsinniittalernerallu allaniit arajutsisimaneqarsimanngilaq. Min far fortalte mig, at der kom et besøg fra Forenede Nationer, hvor en mand kiggede på det og sagde: "Det er helt forkert, det I gør, fordi I først begynder at bygge huse, så er der nogen, der skal holde dem ved lige, og der skal laves nye ting, og det er helt forkert, at den grønlandske befolkning ikke" Ataatama oqaluttuuppaanga FN-imiit, tassa Naalagaaffiit Peqatigiinniit, angummik tikeraartoqarsimasoq oqarlunilu: Iliuuserisasi kukkunerupput, illuliorpusi, kisianni aserfallatsaalineqartussaapput, allanillu sanaartortoqartussaavoq, kukkunerulluinnarporlu Kalaallit Nunaanni innuttaasut ilinniagaqartinneqanngimmata, Ole oqaluttuarpoq. Allanngortitserusuttoqarusunngilluinnarsimavorli. Qallunaallu sanaartornertik ingerlatiinnarpaat upernaamiit ukiulerneranut nunatsinniittarlutik. Ole ingeniørinngorluni ilinniarsimasunngorami namminersortutut suliffeqarfeeraliorsimavoq nunatsinni uuttortaanermik ingerlatsiniarluni kalaallinillu ilinniartitsisarnissani pilersaarutigalugu. Og der fik jeg at vide af embedsfolkene i GCO, at det skulle jeg ikke gøre, fordi at grønlænderne, de skulle fiske og fange sæler, de skulle ikke bygge huse og den slags. Taava GTU-mi atorfilinni oqarfigineqarpunga taamaaliussanngitsunga, kalaallit aalisarlutillu puisinniartussaammata illulioratik allanillu sanaartoratik, tassa 1960-ikkut ingerlangaatsialereersut tamanna pivoq. Uangalu tamanna eqqortuusorusimanngilara, isumaqarpungalu tamanna kukkunerulluinnartoq. Og det synes jeg var helt forkert. Ole oqarpoq. 1979-imi namminersornerulluni oqartussaaneq atuutilersinneqarmat suliassaqarfiit tiguneqartut siulliit ilagisimavaat sanaartornermut tunngasut, ingeniørillu tassunga aammalu kommuninut Danmarkimiit suliartortalerput, kisianni ukioq ataaseq marlulluunniit taamaallaat nunatsinniittarlutik. Ole oqaluttuarpoq ingeniørit atorfillillu ilaatigut isumaqatigiikkunnaartarsimasut, taamaaligaangamillu ingeniørit Danmarkimut angerlartinneqartarlutik, tamannalu ajornartorsiutaasoq. Taava ingeniøri nalunngisatoqqani taamanilu GTU-mi ingeniørimut immikkoortortami aqutsisuusoq naapissimapput. Og han sagde, at vi må lave om på det her, for det går ikke. De når aldrig at lære om permafrost og hvordan man kloakerer på Grønland. Vi er nødt til at have nogen, der er der. Taannalu oqarpoq allanngortitsisariaqarpugut, taamatut ingerlasoqarsinnaanngilaq. Nuna qeriuaannartoq pillugu aammalu Kalaallit Nunaanni pissutsinut tunngasut ilisimasassatik ilikkagassatilllu angumerisanngilaat allatut ajornartumik maaniiginnaavittussanik pissarsisariaqarpugut, periarfissaasinnaavorlu maani nunaqavissunik tigusinissaq. Og det eneste mulige, det er at tage nogen, som er hjemmehørende i Grønland. Ole oqaluttuarpoq. Marluullutillu 1984-imi januaariugaa takisuumik sukumiisumillu siunnersuusiorput Namminersornerullutillu Oqartussat Københavnimi allaffeqarfianut nassiullugu. Kingornalu qallunaat atorfillit tassaniittut Kalaallit Nunaannilu atorfeqartitat ataaseq ilaalluni ataatsimeeqatigalugit siunnersuutaallu atorumasimanngilaat. Og de ville ikke bruge det. Taamaariarmallu tunniutiinnarsimapput. Og så måtte vi opgive det. Ukiut amerlanngitsut qaangiummata 1980-ikkut naalerneranni DTU-mi suleqatigiissitaliorput ilinniartut peqatigalugit taamanilu kalaallit ingeniøritut ilinniarsimasutuaasa ilaat Kristian Lennert ilaavoq. Ilinniarfeqalernissaanillu suli sukumiinerusumik siunnersuusioramik siunnersuut Kristian Lennertip Namminersornerullutik Oqartussanukaasimavaa. Og så skrev han tilbage til os: "Der er ikke noget at gøre. De har ingen interesse for det overhovedet." Taava akilluta allapput siunnersuut soqutigineqanngitsoq iliuuseqarfigineqassanngitsorlu taamaammallu pakatsinarpoq. Så det var lidt af en skuffelse. Ole oqarpoq. Ilisimasatsitulli ingeniørinngornianut nunatsinni ilinniarfeqalernissaa iluatsissimavoq, tamanna uterfigissavarput. DTU-p sanaartornermillu ilinniarfiup, tassa ullumikkut KTI-p, 1998-imi suleqatigiilernerisa kingorna ukioq 2000-imi Center for Arctic Technology pilersinneqarpoq. 2001-imilu arktisk ingeniørinngorniarnissamut ilinniartoqartalerluni. Taamani ilinniartut siulliit ilagaat Ujarak Rosing Petersen aamma siullersaalluni arktisk ingeniørinngortoq. Inuusuttuullungali matematik, fysik, pinngortitat nerinerillu assigiinngitsut soqutigiuaannarnikuuakka. Taamaallungalu paasigakku una arktisk ingeniørinngorniaq tamakkuninnga sammisaqartuusoq. Taavalu tassami takorloornikuunngikkaluarpara sanaartornerup iluani suliaqarnissara inuusuttuugallarama, kisianni tassunga sammivoq, assigiinngitsorpassuarnillu suliaqartarluta, pinngortitalerinermut tunngasuni, taamaalluni soqutigisannik naleqquttorujussuulluni. Aamma assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaasarata, ila kommunimi sulisinnaavugut Namminersornerullutik Oqartussani, imaluunniit namminersortuni, imaluunniit sanaartortuni assigiinngitsunik suliaqarsinnaasut. Taakku periarfissarpassuaqarnera nuannaralugu imaattoq aalajangernikuuara. Center for Arctic Technology atoqqaarfissinneqarpoq 2000-imi. Taava suleqatigiinnerup kinguneraa ingeniørinngorniarnerup saniatigut tassa pikkorissartitsinerit soorlu gymnasiarsimi ilinniarnertuunngorsimasut matematikkimik, fysikkimilu qaffasissumik ilinniagallit amigaatillit maanga aamma pikkorissariartarsimapput. Tassalu taakkua aamma ilarpassui ingeniørinngornikuupput, kisianni aamma allanik aamma ilinniagaqalertoqarnikuuvoq, makkua pikkorissarnerit aqqutigalugit, qaffassarnerit aqqutigalugit. Pikkorissarnerit qaffassarnerillu ingerlanneqartarnerat professorip soraarninngorsimasup Arne Willumsenip nalunngilluarpai qanimut suleqataaffigigamigit. Der har været perioder, hvor der ikke har været så mange, der har været interesseret i uddannelsen, og så er det steget igen året efter. Så den arktiske ingeniøruddannelse, de er jo oppe på 185 nye kandidater nu, med Ujarak som den første i 2005. Piffissap ilaani ilinniagassamut soqutiginnittut amerlasarsimanngillat, ukiulli tulliani amerleriartarlutik. Maannamut arktisk ingeniøritut kandidatinngorsimasut 185-iupput, Ujarak 2005-imi siullersaralugu, tamannalu kusanaqaaq. Kisianni aamma arktisk ingeniørinngornianngikkaluarlutik aasaanerani kursuseriartarsimasut, tassa taakku ukiut tamaasa 50 missaanniittarput. Ukiut taakku ingerlaneranni 500 tungaannut pikkorissariartarsimapput ilinniagaqarlutilluunniit nunanut issittoqarfiusunut attuumassuteqartunik. Kingunerisaasalu ilagaat suliffissanik pilersitsisoqartarmat, oqartariaqarpungalu ilinniagaq annertuumik iluatsilluartoq, Arne Willumsen oqarpoq. I hvert fald 500 har været afsted og fået sådan en massiv uddannelse i det arktiske i løbet af den periode. Og det smitter af på de arbejdspladser, de er kommet til. Så det synes jeg er en kæmpe succes. Kisianni aamma malitsigisaanik oqartariaqarpugut Uani ingeniørinngorniarnermi aamma qallunaajaqqat Issittumut soqutiginnittut ilinnialersinnaammata aamma atuaqatigalugit aallartissinnaammata kalaallit. Taavalu aamma massakkut takusinnaavarput qallunaajaqqat aamma akornanni ingeniørinngorsimasut ilarpaalussuit aamma nunatsinni atorfeqalersimapput. Taamaalillutik aamma, qanoq oqassaanga, ingeniørinik amigaateqarnersuaq taamaalillugu aamma millineqarsimavoq aamma. Taakku aamma Arcticip ingeniørinngornianut taquataa pissutaallutik. Kalaaliinnaanngitsut kisianni aamma qallunaanut. DTU suliffeqarfiinut tamanut pisortaavoq Carsten Larsen, taannalu immiunnikuugaluarparput teknikikkulli ajutuulaarneq pissutigalugu oqaloqatigineqarnera takutissinnaanngilarput. DTU-lli nittartagaani Christine Tegerip allaaserisaani Carsten Larsen ima oqarpoq: Ilinniareersimasut naammassinermi kingorna Kalaallit Nunaannut uteqqittarnerannut pissutaaqataalluinnarpoq Issittumi sulinissamut ilinniarnerup aaqqissugaanera. Ilinniarneq paarlagiaatsumi Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu ingerlanneqartarpoq. Taamaalillutik ilinniartut nunagisaminnut, ilaquttaminnut, inunnullu ilisarisimasaminnut attaveqarnitik ingerlatiinnartarpaat. Taamatut aaqqissuussineq massakkut nukittorsarneqarpoq. Siunertaraarput KTI peqatigalugu teknikkikkut ilinniarnerit pinngortitamullu ilisimatusarnerit aamma maskinmesterimut ilinniarfiup ataatsimoortinneqarnissaat taamaaliornitsigut nukittorsarneqassagamik ilinniagaqarnermi avatangiisikissaartinneqarsinnaallutik ilisimatusarlutillu takkuttarumaartussat ilisimatusaatigisaminnut nukittuumik aallaaveqarniassammata. Taamaammat kalaallit inuusuttut ingeniørinngorniarnissaannut suliniutigut sakkortusivagut ingerlattakkagut paasissutissiissutiginerusalerlugit ilinniarnermilu avatangiisit pitsaasut pilersikkumallugit. Tamanna pingaaruteqarpoq kalaallinuinnaanngitsoq kisianni aamma DTU-mut, Carsten Larsen allaatigisami issuarneqarpoq. Ole Jakobip allallu kalaallit ingeniørimut ilinniartalernissaannik anguniagaqarnerat ullumikkut iluatsilluarsimavoq, naak Olep oqaluttuareerigaatut aallartitserusunneq akuerineqaraannilu soqutigineqarsimanngikkaluartoq. Piffissalli ilaani Ole Jakobi Arne Willumsenilu suleqatigiilereerlutik qallunaanik DTU-mi ilinniartunik kursusertitsisimapput sapaatip akunnerinilu pingasuni taakku Qeqertarsuarmiitillugit. Tassaniinnerminnilu arktisk ingeniørinngorniartarnissaq oqaloqatigiissutigisarsimavaat 1997-imilu namminersornerullutik oqartussanukarsimapput. Og der havde det hele forandret sig. De modtog os med åbne arme. Taamanilu pissutsit allanngorluinnarsimapput, tikilluaqqungaarpaatigut siunnersuuterpullu soqutigalugu. Taamanilu maani illoqarfimmi HTX-eqalernissaanik Jukkup kissaataanut siunnersuuterput attuumalluinnarpoq. Jokums ønsker om at få lavet en HTX-uddannelse her i byen. Ole Jakobi oqaluttuarpoq. Lige pludselig så var der bare interesse for, at man fik gjort noget ved den arktiske teknologiudvikling. Issittumi teknologiimut tunngasuni ineriartortitsinissaq soqutigineqaleriasaarsimavoq. Hjemmestyremi inuit isumalluarpasissut arlalissuit ataatsimeeqatigigatsigit oqarfigivaatigut: Sisimiunukarniaritsi, piviusunngortinneqassappat Sisimiuniittariaqarpoq. Tassani teknikkikkut ilinniartitsineq ingerlanneqarpoq. Tassaniipporlu Jukku. Taamanilu Jukku kinaasoq naluara. For hvis det skal blive til noget, det her, så er det derop, at det kan lade sig gøre. Op, hvor den tekniske uddannelse, den ligger, op hos Jokum. Og jeg vidste ikke, hvem Jokum var på det tidspunkt der. Arne Willumsen oqaluttuarpoq. Jokum Møllerilu tassaavoq sanaartornermi ilinniarfiup forstanderia. Atuarfimmilu tassani HTX-ip ingerlanneqartalernissaa Jukkup suliniutigilereersimavaa. HTX-i pilersaarusiulerparput 95-imi. Taamani siunniukkatsigu imaattoq teknikkimik ilinniaqqinnerit nukkassarneqarnissaat imaluunniit ilinniartut piginnaasai qaffassassallutigit soorlu ingeniørimut atuassappata. Taava taamani takusinnaavarput ilinniartunngorniarfinni soorlu matematikki qaffasinnerpaaq ilarpassuisa ingerlassinnaaneq ajorpaat, pissutigalugu ikippallaarmata taakkuani ilinniarnertunngorniarfinni pingasuusuni taamanikkut. Taamaattumik uagut eqqarsarpugut taanna pinngitsoorata maani qoorutigissavarput, tassalu aamma takusinnaavarput taanna pissutigalugu ilinniagaqarusuttut immaqa periarfissaminnik periarfissinneqarsimanngitsut takulersimavaat, okay, Sisimiuni tamakkua pisinnaavagut, Sanaartornermik Ilinniarfimmi pisinnaavugut taava ungarta. Taava tassa taamaalilluni aamma tamakkua HTX-imi aallartittut aamma tassa ilarpassui aamma teknikkimut tunngasunut iliagaqalernikuupput. Ole Jacobi, Arne Willumsen, Jokum Møllerilu naapereeramik Center for Arctic Technologyp pilersinneqarnissaa suliniutigilerpaat arktisk ingeniørimut ilinniartoqartarnissaa kisiat samminagu Issittumili suliarineqartarumaartussanut tunngasunik ilinniartitsisarnissat kursusertitsisarnissallu siunnerfigineqarlutik. Og der gik 17,5 år fra vi startede ideen til den første studerende startede her. Så det var en lang og sej tur. Tassa aallarnisarnitsinniit ilinniartoqalernissaata tungaanut ukiut 17-it affaalu ingerlapput, taamaammat sivisusimavoq ilungersunarsinnaasarlunilu. Jeg tror, det er Jokums skyld, fordi at der var sådan et sammenfald med det, som, altså, de andre, de kunne ikke se, at der var. Jukku pisooqataalluinnarpoq aallartinneranut, nalaatsornikkut ataatsikkoortoqarpoq. Siornatigut allat takusinnaasimanngilaat iliuuseqartoqarsinnaasoq. Isumaqarpungalu Nuummi atorfillit ilaat Jesper Nielsenimik ateqarsoraara, assut ikiorpaatigut aallartitseqqulluta Jukkulu oqaloqatigeqqullugu. Det var ham, der kom med ideen til, at vi skulle tage op og snakke med Jokum. Ingeniøritut ilinniartarneq Danmarkimi 1929-mi ingerlanneqartalerpoq. Nunatsinnullu nunanullu Issittoqarfiusunut naleqqussakkami taaguusiunneqarpoq Issittumi ingeniøri, danskisut arktisk ingeniør. Tassungalu ilinniagaqartut nunani Issittoqarfinni sulinissaat siunertaavoq. Maaniinnerminni soorlu maani suliarisinnaasaat Issittumi assut sammisarpaat, immaqa DTU-miikkaangamik atuartitsivissuarni auditorimiinnerusarput. Kisianni tassa maani periarfissatsialassuuvoq suliassat siunissami aamma takunissaat aallunnissaat ilinniarnerminni. Pingaartorujussuuvoq. Aamma taanna pissutigalugu Issittumut immikkut ilisimasaqalernissaat pissutigalugu aamma una arktisk ingeniørinngorniarneq diplom-ingeniørinngorniarneruvoq, kisianni ukiumi affarmik sivisuneruvoq. Pissutigerpiarlugu Issittumut tunngasut aamma sukumiisumik samminissaat periarfissinneqassammata, periarfissaqarniassammat. Maani katersuuttoqarnerani oqaluttuartinneqartut ilagaat Naja Lyberth aggustip naajartornerani kingullermeerutaasumik misilitsereernermi kingorna angusilluni arktisk ingeniørinngortoq. Naja oqaluttuarpoq angallassisartutut ilinniagaqarnissani siunnerfigeqqaarsimagaluarini arktisk ingeniørinngorniarnissanilu pilersaarutaasimanngikkaluartoq. Ilinniartitsisukka aamma peqqutaalaarput, ingammik maani Sanaartornermut Ilinniarfimmi ilinniartitsisorinikuusara Timuna kalaaliuvoq ingeniøriullunilu. Taassuma saqqummiunnikuugamiuk maani Sisimiuni ilinniartitsisuullunilu nammineq illortik sananikuugamikku. Taava pilersinnera taanna kusanarami, illoqarluni nammineq atorfeqarluni. Tunuliaqut kusanartorujussuugami, taamaammat tassunga tungaanut ingerlaarnikuuvunga. Ingerlaarfinili oqitsuinnaanngitsoq Naja oqarpoq naqinnernik ilisarinngissinnaanani danskillu oqaasiini atuisinnaanini allassinnaaninilu killeqartut ilinniarnermini aqqusaarsimavai. Sakkortusimaqaaq ingerlaarfigalugu, ingammik qallunaatut oqaluttariaaseq allattariaaserlu uanga nukittorfiginnginnakkit, qallunaatut oqaatigissagaanni ordblindiullunga ingerlaarujoorpunga. Qujanartumik ingerlaarninni ilinniartitsisut peqqutaallutik aamma nalileeqataallutik oqarnikuupput, soorlu Danmarkimut atuariartorsinnaasunga ukioq ataaseq højskoleriarlunga. Uldum Højskolemiinnikuuvunga ordblindklassi ilagalugit, qallunaat ilagalugit. Tassani ilinniarpara qanoq qallunaat oqaasianik ingerlatsisinnaanngornissannut. Imaannaanngitsorujussuuvoq soorlu imminut inissinnissaq, aap, uattaaq misilissavara, ingerlaqqikkusuppunga. Taanna nukigalugu ullumikkut maani naammassivunga. Aallartikama qallunaatuullaqqinnerpaajunikuunngilanga, aamma matematikkillaqqinnerpaajunikuunngilanga, kisianni malinnaasinnaanikuuvunga, tassani immaqa pikkoriffigisassat ilagaat aamma immaqa tunniusimaneq piumassuseqarnerlu aallussaqarnermut. Matematikki, fysikki, kemi. Taakkua nukittuffigivakka. Kisitsisariaatsit assigiinngitsut nukittorfigalugit ingerlaarpunga taavalu programminik titartaasarnermik nuannarisaqartuuvunga. Taakkununnga uannut nuannersunngortarput oqaatsit naak annikitsumik atasami nukittuffiginngikkaluarlugit. Kalaallisut oqaatsigut atorlugit ingerlaarfiunnginnami. Qallunaatut imminut piumaffigingaatsiarnissaq naleqarpoq. Kisianni aamma ilikkariartortarpugut. Ujarak Rosing Petersen Ingeniørit Siunnersuisarfianni Inuplanimi pisortaavoq. Tassanilu suleqatai arlalissuit Issittumi ingeniøritut ilinniarsimasuupput. Suliffeqarfillu sanaartornermut tunngasuni assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpoq. Nalinginnaasumik sanaartortuni kisianni aamma sukkut tamaana soorlu misissueqqaarnernut akuusarpugut, pinngortitalerinerni imaluunniit soorlu erngup nukissiorfiliortoqassagaangat imaluunniit mittarfissuit imaluunniit ukua aatsitassarsiortut aamma ilaatigut ikiortarpagut. Tamakku tungaatigut assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpugut. Suliassagut allanngorangaramik soorlu oqarsinnaavunga suliffiga taarsertariaqanngilara nutaanik unammilligassanik ujartuillunga. Suliassagut nikerangaaramik, nikerartangaaramik, tassa suliffimmi ataatsimi assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaasarpoq. Aamma sullitagut assigiinngitsorpassuugamik Nukissiorfinninngaanniit Namminersornerullutik Oqartussat kommuni privat assigiinngitsut. DTU KTI-llu suleqatigiinnerisa ukiut 25 angusimalermatigit Issittumilu ingeniøritut ilinniarsimasut 185 angusimammatigit minnerunngitsumillu Issittumi ilisimatusarnermut tunngasunik kursusertitsisarnerpassuit ingerlanneqartalersimammata ingeniørinngorniartut nunatsinni ilinniartalernissaannik sulissutiginnittuarsimasoq tulluusimaarpoq. Jeg synes, det er imponerende. Altså, vores grundidé var jo, at vi skal på den ene side Isumaqarpunga kakkaginartorujussuusoq. Tunngaviusumimmi isumataarisimavarput ilinniartitsineq ingerlanneqassasoq. Oqartariaqarpungali Jukkup isumarisimavaa kalaallit inuusuttut kisimik ilinniartuusassanngitsut aamma qallunaaqqat ilinniartuusassasut. Taamani DTU-mi rektoritta isumassarsiatsialattut isiginngikkaluarpaa, uagulli isumaqarpugut isumassarsiatsialaasoq tamannalu iluaqutaasimasoq. Det, der var ideen, det var ikke bare at lære om permafrost og opmåling i fjeldet. Det var også det, at det skulle være en international anerkendt uddannelse, vi lavede. Taamani isumaavoq nunamut qeriuaannartumut qaqqanillu uuttortaanermut taamaallaat tunngassanngitsoq. Siunertaasimavorli ilinniartitaaneq nunarsuarmioqatigiinnit akuerisatut ingerlanneqassasoq. Taamaammat ilinniartut maaniiginnaratik aamma Danmarkimiitinneqartassasut qallunaanillu ilinniaqateqarlutik taamaalillutik internationalimik pisariaqartinneqartunut ilinniagaqartassasut taamaalillutik sumiluunniit sulisinnaapput. Fordi at de fik så en international erkendelse, eller den havde de, og så kunne de arbejde, hvor de ville. Kalaaleqatikka atuarusukkaangassi, immaqaluunniit angusaqarusukkaangassi. Angusassaq taanna uteriiffigigaanni anguneqartuaannarpoq. Aamma imminut upperineq tassaniippoq. Annertoorujussuuvoq kisianni nammineq nanineqartarpoq sumiinnersoq. Imminut tusarnaarnermi.